IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nairubuatin ti gobyerno probinsyal ti payroll module iti babaen ti Pgin super app. Segon kini Governor Cecilia Araneta Marcos, kalpasan dito iti nagsornong panakitaripnong na kadagiti masiknan nga pangopisinaan ti Pgin may na iti panagsweldo dagiti empleyado in bagana nga ba iti panagpapaay na kasibis gobernador mangmaganan dito nga pariko dagiti empleyado itinabayag nga inda panagsweldo dito rasunan nga kahit na masolusyonan iti agdama 20 pangopisinaan tinang patungpal ti payroll module nga nagserbi kas pilot offices in panakkel ti gobernador nga iti agdama ket napaspasen ti panakipati sweldo dagiti empleyado kabayatan na in pakamupay ti gobernador nasusurok kem talugasot 50 dagiti nabuangeng posisyon nga permanente ken casual. Inayo na nga dumeten di tinipromote ti posisyon da manipo job order ket nagbaling dameten nga permanente di tinabayag nga casual ti Pgin. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.